A i juẹ. Ya, ma gue a. Lare, I gha werriegbe rẹn mwẹ ọkpa unu. U yerre ẹdẹ ne I juẹ biẹ. Kpaghọma. Ghe ne ọ gu iran rrie ovbi mẹ. Eo! A vbe ni khọ rhiọn, ọ da mwẹ gbe. Ah, vbọ khin? Lare, ẹ i te rre rhie emwa ni ma vbe wẹ gba do guan. I wa rhirhi rhunmwuda ẹmwẹ ne orinmwẹ tama mwẹ vbe owa. Orinmwẹ wẹ irẹn rhie orhiọn nuẹn ne u da yi, la ghwoghwo. Iye Osanobua rinmwian wẹ, la owa ne u miẹn eke na rhie nene orhiọn mẹ, ne I rhie gie orinmwẹ. Ẹ vbobọ emwi ne ọ lọghọ, wẹ ma vbobọ emwi ne ọ ya kha, wẹ ma emwi ne ọ ya kha. Lahọ ne u yẹn khuẹrhẹ ma, mẹ ẹghọ ni u gue, wa te ọ ma gua mu ẹmwẹ ye owa. Wa ghe vbene ọ ya tama wẹ, ọ sọnnọ wẹ. La ghwoghwo ne u yẹn khuẹrhẹ. Ghẹ emwi ne ọ ya kha na khin. Ma wẹ ima ke kakabọ ru ẹmwẹ egbe ima. Ovbi ẹre ọ kakabọ ru ẹmwẹ mwẹ, mẹ vbe ru ẹmwẹ ọnrẹn. Ẹghẹ a vbe sẹ, irẹn uwẹ gha vbe ru ẹmwẹ imẹ vbe sa yọ. Emwi ne ọ ya kha na khin wẹ, I ke rhie orhiọn ọnrẹn ne imẹ, mẹ na vbe rhie ọghe imẹ ne irẹn. Orhiọn ọnrẹn wẹ vbe gbe, ẹ ọre ne ọ tama wẹ. La ghwoghwo, la. Gu mwẹ tama wẹ. Gu mwẹ tama wẹ. I gha werriegbe miẹn owa mwẹ. Gie na okaro, gie aro kiekie. I na werriegbe miẹn wẹ vbe owa mwẹ. Ai, gegegegege. I gha ghi lẹ irẹn, I mu ẹn ye uwa mẹ, I ye yan wẹ. I ye yan wẹ. Uwa mwẹ ni ta. Ma i sẹrriọ, ma i wa sẹrriọ, la ghwoghwo rhuan mwẹ, la ọ. A rhuan. A rhuan. I wa kọkọ a ọjọ vbe unu ni. I mu ẹwe nuẹn mwẹ a? A, I mu ọkhọkhọ nuẹn mwẹ. Lahọ, lahọ. Ma wẹ ọmọ ni ma wẹ mwẹ gbegbe, la ghwoghwo, lahọ. Ya nọ wẹ ọtakpa. Wẹ gha sẹtin ru vbene a ghe okpia. Rhunmwuda mẹ ghi sẹtin susẹ. Mẹ ọni mẹ mu sẹ ni kọka ni mu gọ. Wẹ a sẹtin ru vbene a ghe okpia. I ma rẹn ẹghọ ni u kha. Ọ ghi na rhie ọmwa ye usẹ rre, itarẹ mwẹ rrọọ ni, ne ima na wa do mu igho ye ọhun nọ. Imẹ a rhie uwẹ ye usẹ rre, ugbo nọ o, eke, mẹ ọkpa wa to, mẹ wa gbugbu uwa, mẹ khian, erhan atọn emwi ne u rhirhi a wu khian wu, u tie mwẹ ni do wẹ. Jọ mẹ va gu nuẹn. Mẹ va gu nuẹn. A o, ẹbẹ ku vbe agbọn. Ọrhuan. Ọrhuan nọ khin. U gha werriegbe ta. I na ọvbo ẹvbo u ta khian. U wọ khian rrie orinmwẹ. Wa kpọnọ ukpe kan. Rhie ako ne a rhie ne okhuo na ya nọ na. Ma, mudia, mudia, gu ẹre rrie. Usẹ na ya wa khin na, ha? Ẹ o, wa ye ukpọn ne ọ ma fo na, wa ghe mwẹ sila sila. Ẹ? Odaro. Ẹ, wẹ vbene uwa wẹ sẹ, wẹ vbe uwa wẹ sẹ, wẹ ọmọ ni gbe. Obọ ya wẹ, ya mwẹ tie wẹ. Ẹ nọ wẹ, wẹ mẹ rẹn ne okhian ghi ye. Ọ i ku yọ nẹ a? Rami, emwi ọkpa i rrọọ ne ima he ta. Ọ wẹ irẹn kue, ọ ma khian zọdọ ne irẹn. Ọ wa gbe irẹn yẹn rre. Emwi ọkpa i rrọọ ne ima he ya gu ẹguan zẹ vbe iye ọmọ. Ọ ma miẹn mwẹ vbe obọ. Vbe ọ yọ ni khare? Ghẹ, ọ gha ye vberriọ, wa i wa vbe rẹn wẹ wa mu egbe nian, ne uwa ya mwẹ osa, ne uwa ya mwẹ igho kevbe evbare hia fẹfẹfẹ ni viọ gie uwa. Iya, vbe ọ sẹ egbe ne ọ ye vberriọ? Ha? De I na dobọ gha mwẹ igho, I wa zẹ kha ke otọ khian. Ha? Avbe igho ni hia fẹfẹfẹ, I gha mu ẹn ye ne ọmwa mọmọ, I ma rẹn ne igho ne ọ biẹ vbe isu. La wowo, baba, I gha gu ẹguan, la wowo ra vbe ra. Ghẹ, uwa rherhe gu ẹguan, rherhe gu ẹguan, ne ẹ do si ọvbehe nẹ. Wẹ wẹ 30 ọkpa ọ ghi rrọọ, 50 ọkpa vbe a rrọọ ẹdẹrriọ. Ẹdẹ ne egbe ma rran ruẹn, a na gie gu mwẹ, I na rhie 20 guẹ. Ighighi ni mẹ wa zẹ, a wẹ na wa ro ẹkpa kuẹ kugbe, ọ rhie 200,000 nẹ. Ọnii ne ọ gu mwẹ ka vbọ, ẹ i vba eni lele khian. Rherhe gu ẹguan o. La wowo ra mẹ. I gha gu ẹguan, la wowo, la wowo. A gha khin mẹ, mẹ gha sẹ 10,000. A, la wowo ra mẹ. Inu uwu ta na ne emianmwẹ afianma ghẹ do ru mwẹ. La wowo, I gha gu ẹguan, I mọ biẹ ọe. A wẹ ma si igho ya ne u zẹ mẹ. Ọmọmọ ni vbe ya wẹ o ma ẹrọ. Ẹo, ẹo, Davbiọ, ko gba kẹghẹ ya fẹ ne I ya zẹ igho nuẹn. Ẹ rhunmwuda uwẹ, rhunmwuda ẹre ẹ i na ruẹ. I wa vbe guẹ, u rherhe tama ẹn. Ọ ku erha mwẹ, ovbi ẹghẹ kherhe. Rherhe guẹ guan o, rhunmwuda a ma dẹ giaza, a rhie gha za giaza. Uyinmwẹ emwa ne khui, ọ wẹ gbegbe. Rhunmwuda ọvbokhan vbe sọguọsọguọ ne ima miẹn vbe owa ruẹ, ẹre ọ ye ima dee, ma wa vbe fian rrọọ ẹre, iran na vbe vbo ẹre wa nọ, ọnii wa kakabọ rhie ẹtin ne ima, ma na wa dee. Wa wẹ sẹ. Kọye. Ọbokhian. Kọye. Ne a do ye vbe ima do si ẹmwẹ tangbe, ne u do vbo ẹmwẹ, ọ ye ima die emwa na. Ima do ru ẹmwẹ obọ ruẹ. Ọnii obobo ne ọ mose vbe owa imẹ na. Emwa na ye. Kọye wẹ sẹ. Dọmwa ne ọ khian rhie nene ọmọ na. Ọtẹn ima nọ dia. Ne ima bẹghe imẹ sin, ọ vbe rẹn ghi mẹ nọ. Eti uwa ni diọn uwa vbo? Iye ima. Wẹ nẹ, vbene ima ya rre na nian, ọ ma he wa mu egbe vberriọ rhunmwuda u ma he bu ẹdẹ ne ima. Wa vbe ghẹ nian, wẹ ọkpa ma he do miẹn. De u na ghi rhie ẹghẹ ne ima, ma do ya gie egbe ima ma ẹgbẹe ya fẹfẹfẹ. Ẹhẹn, ma i vbe tie avbe eti ima ilele egbe rre. Wẹ sẹ ima. Wẹ sẹ ẹko wa rẹn mwẹ ne I kere, u ma rhie aro mẹ vbenian dẹ. Ọ wa kakabọ da mwẹ, ọ kakabọ wa da mwẹ. Avbe eti uwa ni diọn uwa, de eti iran rre, ọ ye mwẹ sẹ. Eni mẹ a gbe ugbe yọ. Eni mẹ a kakabọ wa gbe ugbe yọ, rhunmwuda wa kherhe mẹ gbe. Wa sẹ mẹ gbe ugbe yọ. Wa khuorhi, a khuorhi re, avbe uhunmwu dan. Ivbi na ma rre vbo? Ghe iran, ghe iran. Wa gha ku uwa ya kugbe, wa sa ru ọkpa. A ke lẹgbe uwa ya fẹfẹfẹ fo, eke ne ọ sẹ, eke ne ọ na mwẹ sẹ. A mẹ 20,000. Ọ ma mu uwa rhirhi ma mu uwa, wa na wo gu imẹ wa do, wa do wọ ọmọ. A ma ni khin. Iwẹ jẹ kiri na, ni na wẹ sẹ kene uwa ya. Iye ima, ọtẹn ima, ọ kakabọ wa wẹ mu vbo. Jọba fa gunu ẹ. A je ni gba ẹ yogo. Do wẹ nọ wẹ mọ ẹ. Iye ima. Do a rhie ọmọ ne ima, uwa rhie ne ima. Ẹ ne u do a tie ẹbọ ne ima. Ẹ? Ẹ kha vberriọ. De ne uwẹ ta nẹ? Ọ tie ẹbọ ne uwa. Ẹ gu orọnmwẹ guan vberriọ. Ihi? Ẹ mẹ nene, ẹ mẹ ọvbehe nene a be mwẹ ku na. Ọnii ima na tie eti ima lele egbe rre. La ghẹ rhovbiẹ. Wan. Ẹ na emwi ne I gie uwa wa do ta ne uwa ta ẹmwẹ agbọn. Ẹmwẹ wẹ ta vbe unu na. Wa rhovbiẹ mwẹ a? De ẹmwẹ mẹ ta vbe unu? Ghẹ, ne I wa ko tama wẹ, a wẹ ọmwa ne u mwẹ nẹ, ọ gha mu ẹre mu ẹre, ọ ma rhie mẹ wẹ ima ne tuẹn, ima zuọ. Oko, ẹhẹ, wẹ ya ma mwẹ nian na rhie okhuo, la ọna rẹn ni gie uwa re o. Iwọ na ẹgbẹe na na rhie okhuo. Ẹna mẹ ti wẹ rre do wa. La wa, ẹ o. Wa khian, wa khian. Ẹ o. La ya mẹ gbere la, wa wo. Ẹ ya khian wa wo, wa wa gbo. Okhian. Otu ni wọ wa jeje wa o wa. Avbe ẹgbẹe na ma ẹmwẹ vbo. Uwa gbele gbele gbe uwa wa. A wẹ tama mẹ emwi ya rhie mẹ lele. Ẹ ya na gie mwẹ ẹvbo na. A wẹ mwẹ egbe na hẹn. Ẹ nọ. A wẹ ọdafẹn a wẹ na na, ọdafẹn ne wẹ vbe egbe na, ọ wa ye mwẹ. Mẹ wẹ a rhie okhuo ne ma vbe a wẹ. Ẹ ma ru na. Ẹ o, Igai, I ma sẹ wẹ ogue ọyọ wan Igai. Igai ma vbe egbe. Ọ ma wẹ ọdafẹn so. Ọ vbe Igai. Sokpan vbene imẹ ye, ọghẹdẹ te khẹ mẹ ọta na. Ye te ugbo ma rẹn, ọghẹdẹ rae. Nene arọ na ma. Ma vbe na vbe wa khuẹ. Ma rẹn vbe wọ ma gele ta lọ. Ene emwi na vbe ya rriọ na, eso vbe miẹn, eso vbe miẹn oyan ya. Eso le bolo kan. Iye ẹmwẹ, iye ẹmwẹ. Wa dobọ yi, eke ne u winna sẹ, wa dobọ yi zẹ. Rhunmwuda, ugbo na, eke ne u ru ẹsẹ na nian, igho mwẹ ọrọ. Epa Bokhian. I rẹn ọsẹ vberriọ nian wẹ, owẹ ghẹ ẹrọnmwọ, ọ sẹ owa odaro nẹ. Vbe uwa ya ẹre ne odaro nẹ. Ghẹ, emwi ne ọ rhie wa khama ruẹn ma gberra wẹ, wa vbe mu egbe nian, igho hia fẹẹrẹ ni lo, ne uwa ya ha mu osa, ke emwi hia fẹẹrẹ ni viọ gie uwa, wa vbe mu egbe ne uwa ya ha mu osa. Wọn a? Epa lahọ, la wowo, I ma te ya ne odaro, la wowo pa. Gu mwẹ khuọngbo na nẹ, ne I rhie emwi ukọ yọ, ne I miẹn ya sa. Wẹ dobọ khian otọ na khian emwi oko khian ugboyan ne ọ rrọọ. Ọ gha gba igho ni elo ne uwa. A ma wẹ imẹ wa vbe yan igho ne ọ rrọọ. A, ghẹ emwi ọkpa rre ma rẹn. Isu, ọ khian suẹn a bi isu na. Isu gha suẹn a bi isu nẹ, wa hẹn. Ghẹ I vbe tama ruẹn, rhie ikpẹdẹ eha, ẹ i rhie nuẹn. Wa ya gba emu yan uhunmwu rre o, igho mwẹ wa rhie gu mwẹ o. Wa i rhirhi mu ayọ vbe vberriọ. Wa mwẹ emwi ne ma rre. Lahọ, rha mwẹ lahọ. I ma gie ọvbokhan da o, I ma gie ọvbokhan da o. Eo, ẹmwẹ ọvbokhan nọ na. Ẹmwẹ ọvbokhan nọ na, I gu ọmọ ni biẹ gua, wẹ irẹn ye vbe ya ru emwi a. Usẹ, usẹ ma gbọlọ wa je na, ẹmwẹ ọvbokhan irẹn rhie vbe yi. Ẹmwẹ ọvbokhan irẹn rhie vbe yi. Eo. Iyobọ ne okpia na wa ru mẹ. Eo. Ah, biẹ ọba, biẹ ọba, biẹ akoko, biẹ ọba, lahọ, rha